Berapa juta, Pak? 50 ya? Motor mahal tapi kecil. Iya, dengan buat DP mobil ya.